Muito, muito, muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. N ta insisti na es live li porque N sa ta faze un leitura virtual di nos nason kabuverdiana na undi ki povu na Kabu Verdi ka sa ta manifesta interesi di difende di u k'é storial, di u k'é nasional, di u k'é di povu y di Stadu di Kabu Verdi. É priokupanti es situason. Nha priokupason nes mumentu é di sabe un informason, Kabu Verdi é dimokrátiku ou Kabu Verdi é ka dimokrátiku? É un Stadu di direitu dimokrátiku ou é un Stadu di direitu di governantis? Kel-li N kre sabe purki nu sa ta faze un luta sen nu ten informason di sistéma mo ki lei, modi ki direitus dimokrátikus ta funsiona y modi ki povu, dimokrasia é povu ki ta ki ten puder, ka sin? Pamodi interesi di Stadu é di povu y Stadu ta vive di povu. Ka ten Stadu sen povu, ma ten povu sen Stadu. Tenta nhos konpartilha purki N sa ta ben fala es asuntu li ki é muitu priokupanti, nhos sa ta obi, ki é muitu priokupanti purki N ka sa ta ntende modi modi ki nu sa ta prosesa. Algen na Kabu Verdi, algen na Kabu Verdi ka ta papia nada. Pamodi ki nos na stranjeru nu ta manifesta nos dizagradu ki nu ta oia ta kontise i algen na Kabu Verdi ta fika kaladu. Será ki povu di Kabu Verdi sa ta vive un ditadura, un komunismu? Povu di Kabu Verdi ten, é un povu kobardu ou é un povu ki ten medu di se própi direitu? Nhos responde, gentis. Gentis, nhos responde-m pamodi si so ta konpartilha. Nhos txoma minis pamodi é di stremamenti inpurtanti es live li. É di stremamenti inpurtanti purki u ki N ta tive ta repara, u ki N sa ta repara na nos povu kabuverdianu, diáspora é ka sô poi kumida na méza, diáspora é ka sô manda dinheru pa banku, diáspora é ka sô manda dinheru pa família, diáspora é ka sô manda kontentor, bidon, karu, diáspora é ka sô faze konstruson di kazas y prédius fika pa la fitxadu às vês. Kuzê ki é diáspora? Diáspora é un povu kabuverdianu ki sa vive fóra, má nos é kabuverdianu. Si kontise un kalker kuza ku un kalker un di nos, é pa Kabu Verdi ki nu ta mandadu. Nu ka ta mandadu pa ninhun país di mundu. Kabu Verdi krê ô ka krê, ka ten ningen ki ta tadja-u di bu mandadu Kabu Verdi pa bu ka xadu entra na Kabu Verdi, pamodi é un direitu ki nu ten. Anos é naturalidadi kabuverdianu. Agora, povu na Kabu Verdi, será ki povu na Kabu Verdi ten es naturalidadi? Será ki povu na Kabu Verdi tene liberdadi? Será ki povu na Kabu Verdi sa ta respira se direitus di Stadu di Direitu Dimokrátiku? Nhos konpartilha pamodi ki é inpurtanti. N krê sabe kenha ki sta li pa responde-m es pergunta li, si Ulisses Correia Silva ten puder di disidi di poi nomi di stádiu sen povu, si povu ka krê. Kel-li ki é live. Gentis, é kel-li ki é live. Nhos responde-m pamodi ti inda N ka tive es informason. Nhos sa ta obi? Ti inda N ka tive es informason ki diáspora kabuverdiana, nhos obi ben, ki diáspora kabuverdiana ka ten puder di toma ninhun disizon ku Kabu Verdi. N kre sabe, gentis. Purki ka bale pena nu sa ta briga u ki nu ka pode briga kel. N kre pa nhos informa-nu. Nhos, ka nhos ten medu nau, nhos informa, gentis. I algen na Kabu Verdi, ah, para, i algen na Kabu Verdi, kuzê ki algen na Kabu Verdi sa ta faze? Algen na Kabu Verdi sa ta diskansa, nau nu sa mata kabesa, gentis. Nhos obi li. Algen na Kabu Verdi ka sa inporta ku Kabu Verdi. Nhos obi, algen na Cabo Verde, nos família ka sa importa. Nos família bu ta manda-s live, bu ta manda bu irmon, bu irma, bu mai, ô bu pai, ô bu primu, ô bu tiu, ô bu u ki for. El ta fala, Alex, mi ko meste manda-m live, ka bu kre di kela pur kauza di isu, tal, tal, ami N ka kre sabe. Ker dizer, ora di pidi dinheru, es ka ta pidi guvernu. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos responde-m, gentis. N kre sabe si N sta sertu ô N sta eradu. N kre sabe, gentis. Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis, si N sta sertu ô N sta eradu. Nhos responde-m. Povu di Kabu Verdi é sô pa pidi-u dinheru. Família é sô pa pidi-u dinheru. Famílias na Kabu Verdi, amigus na Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi é sô pidi-u óra ki es sta duenti, óra ki meste evakuason, óra ki sta meste di kanser, óra ki sta ta meste kaza dja ronba, txuba dja ben, dja distrui kel-li, kaza dja toka lumi i kada algen ta ben ku se prubléma. Ma óra ki é pa luta pa Kabu Verdi, aí es déntu di Kabu Verdi es ka ta faze nada pa Kabu Verdi. Aí es, es ta fika tudu kaladu, nos nu ta fika na Merka, na, na Europa, na Holanda, na Fransa, na Itália, na Spanha, na tudu algen ki sta, ki sta ta faze, ki sta ta luta pa Kabu Verdi. Nhos obi muitu ben, pa Kabu Verdi ka i pamodi nu ka ta konkorda ku Pelé komu nomi di stádiu, ka sin? Nu ka ta konkorda. Nha priokupason, nhos obi gentis, nha priokupason é ka distrui Kabu Verdi. Nos priokupason é nos ki ta da família kondisons na Kabu Verdi. É ka guvernu ki ta da família kondisons na Kabu Verdi. A nos família ta djobe-nu i amigus ta djobe-nu, konhisidus ta djobe-nu sô óra ki es prisiza di nos dinheru. Nu tene un prubléma li ki é gravizísimu. Kabuverdianu, nu ten ki fitxa koraja, nos imigranti, pa nu disidi modi ki é pa nu anda ku Kabu Verdi. Purki nhos analiza, es ta mata kabésa pa partidu, es ta mata kabésa pa ses kuruptus, es ta lenbe tudu es, mas óra ki es fronta é nos ki ta ben sokore-s. Nhos tene sentidu? Nhos sabe kuzê ki N sta papia ku nhos? I u ki é inkrível, N ta odja go imigranti ta pensa moda kes algen ki sta dentru di Kabu Verdi. Algen ka ivolui. Kabuverdianu, so monti kabuverdianu na diáspora ki fika atrasadu. Li na stranjeru nu ten trabadju, nu ta ganha dinheru, nu ten tudu kondisons di imigranti ta pode ten na stranjeru. Ningen é ka más di ki ningen, ningen ka ten ki ben konpara un más di kel otu, ma li na stranjeru kel dodisi li ka ta funsiona. Li ningen é li. Trump é ka más di ki mi, pamodi mi N ta kume, N ta deta, N ten suguru, N ten nha reforma, N ten nha vida, N ta vive dentu di nha pobreza i nha rikeza. Trump é milionáriu ou bilionáriu, ami nen N ka konxe-l, el nen ka konxe-m. Nton nu ka ten ki ben konpara. Cristiano Ronaldo ka ten nada, pamodi nu ten tudu kondisons di nu vive kon dignamenti na stranjeru. I nos tudu é trabadjador. Anos é un povu rekonhisidu na diáspora komu trabadjador. Úniku lugar ki imigranti é ka rekonhisidu é na Kabu Verdi, ki é pobri go. Nu ta ba Guiné-Bissau, anos é rekonhisidu. Nu ta ba Angola, anos é rekonhisidu. Nu ta ba Purtugal. Imigranti na Purtugal, óra ki nos di Mérka ba Purtugal, normalmenti nos ki ta banka tudu kuza. Imigranti di, di Amérika, óra ki ba un kalker país du mundu, normalmenti anos nu ta paga tudu kuza. Nu ta poi ti, ti konbustível di karu. Sima, sima un nha amigu fla, el foi ba Purtugal, se, se, se amigu ki sta djuntu ku el fla si, na, bo karu tanbe ta bibi. So pa nhos odja. Kel-li so pa nhos, pô, nível di vida é diferenti na diáspora. Un algen ki ta vive na Suísa é diferenti di un algen ki ta vive na Purtugal. Un algen ki ta vive na Mérka é diferenti di un algen ki ta vive na Purtugal. Un algen ki ta vive na, na Fransa tanbê é diferenti. Nton, kada país ten se nível di vida. Agora, Kabu Verdi ka ten nada. Kabu Verdi ka ten nada. Un algen di, un imigranti ki sta na Purtugal ó ki é Kabu Verdi, el ta paga el ki ta paga tudu konta. Un algen ki bai di Spanha, el ki ta paga tudu konta. Un algen ki bai di Itália, el ki ta paga tudu konta. Un algen ki bai di Mérka ô di Fransa ta paga tudu konta. Agora, N krê sabe, N krê sabe, nhos intende muitu ben li, ah? Nhos obi muitu inpurtanti li, si Ulisses Correia Silva ten puder, nhos obi djentis, para un djobi li pamodi, si Ulisses Correia Silva ten puder di disidi pa un disizon ki povu ka podi opina, ki é sobri kel Stadu Nasional. Ami é kel-li ki N krê sai, pamodi sinon nu ta fika ta briga ku konpanher sen nisisidadi. Si Ulisses ten puder, ah, nhos obi li, si Ulisses ten puder di disidi sen opinion públiku, nu ka ten ki briga. Ami é kel-li ki N krê pa N fladu, pa N odja ki disizon ki N ta toma. Si Ulisses ten puder pa disidi ki nomi ki el ta poi na stadu di Kabu Verdi, ka vale a pena. É moda bu pai. Si bu pai disidi pamodi oji bu ka ta sai di kaza, bu ten ki rispeta bu pai. Mininu é si, ka sin? Ok, gentis? Nhos sa ta obi? Nton, ami N kre sabe kel-li, gentis. N kre sabe, N kre sabe si Ulisses ten es puder. Kenha ki konxe Konstituison? Ô kenha ki ten konhisimentu di lei? Kenha ki sabe di es asuntu li pa splika-nu. Gentis, nu krê sabe si é sinon nu ta fika ma un doidu. É moda un pai fla si, oji, a partir di oji, tudu fidju ta deta 10 óra di noti. Ninhun ka ta odja tilivizon a partir di 10 óra di noti. Nha mai dja fazeba mi el kantu mi éra mininu. 10 óra noti, kama. So da kel 10 óra, N ta djobe kel 10 óra e da, so N ka bai no bidu. Pamodi nos tudu ten ki bai, ka so mi nau, tudu. Agora N kre sabe si Ulisses Correia Silva ten es puder. Purke, si nu repara, oji N ka sta ben briga, si nu repara, fazedu proposta di FIFA di tardi na morti di, di, di na, na interu di Pelé, di 82 anu. I na Di palmanhan sedu, logu na labanta dja sai notisia ke sai na online ki Ulisses Correia Silva dja disidi ke fazedu un proposta pa mundu interu. É la primera, di noti pa dia, ka ten un dia nau, menus di ki 6 ora o 8 ora o 12 ora. Ulisses Correia Silva ta ben faze un kumunikadu ki Kabu Verdi sa ta troka di nomi di Estádio Nacional de Cabo Verde pa Estádio de Pelé. Nu kre sabe si Ulisses ten es puder di faze kel-li. Nhos responde-m. Si Ulisses ten puder di faze kel-li, nton Un dia ta entra otu primeru-ministru, e ta torna disidi na tra kel nomi di Pelé pa otu nomi. Ka sin? O e ta panha i Parlamentu Nasional di Kabu Verdi, e ta po-l nomi, pur izenplu, Agostinho Neto, Amílcar Cabral, o Pedro Pires, o o Rubon, o un kalker algen, o Germano Almeida. I purki Kel-li sa ta fika un rezistu. José Maria Neves poi aeroportu Nelson, Nelson Mandela sen konsulta povu. I José Maria Neves é Presidenti da Repúblika. Signifika, pa u ki sa ntende, nton es es ten puder di es disidi sen povu disidi. Nhos responde-m, ami N kre sabe. Nhos intende, nu para, nu pensa. Mi, oji nen N ka sa briga, nen N ka sa da ataki. Pamodi N tive ta faze uns reflekson sobri es li. N kre sabe si Ulisses Correia Silva ten puder di poi nomi di un stádiu nasional di Kabu Verdi, ki é el ki a el e kre. Kel ki a el e disidi. Kel-li ki N kre sabe. Nhos responde-m, pamodi e ka konsulta nungen di Kabu Verdi, nen Federason Kabuverdiana di Futebol ka foi konsultadu. Federason Kabuverdiana di Futebol ki é responsável di futebol, sima ten diputadu na parlamentu, ten juiz na tribunal di futebol, é Federason Kabuverdiana di Futebol. E stádiu di Kabu Verdi Stádiu di Kabu Verdi txoma Stádiu Nasional di Kabu Verdi, ten un nómi. Pamodi ki nu ta tra un nómi ki é di di nos, ki é Stádiu Nasional di Kabu Verdi, Sima ten Asenbleia Nasional di Kabu Verdi, modi ki bu ta panha nomi di un Stadu Nasional di Kabu Verdi, bu ta troka-l nomi pa Stádiu di Pelé? É dos balansa ki ka ta funsi, dos pezu ki ka ta funsiona na balansa. Dos midida, dos pezu ka ta funsiona. Ami é kel-li ki N krê sabe. Ka vale a pena nu briga. Si Ulisses ten puder di troka nomi di Stádiu Nasional di Kabu Verdi, pamodi stádiu ten nomi. Stádiu ten nomi, é Stádiu Nasional di Kabu Verdi. Dja papiadu na tilivizon, dja dadu relatu, dja N ba oia djogu, sa plaka la skritu Stádiu Nasional di Kabu Verdi, ten dukumentu Stádiu Nasional di Kabu Verdi, Xina ba faze Stádiu Nasional di Kabu Verdi, ki ki oferese-nu ki é Stádiu Nasional di Kabu Verdi. I modi ki Ulisses ten puder, si e ten o e ka ten? Ami é kel-li ki N kre sabe, pamodi asin nu ta fika ta briga. Nu ta briga a toda stadu dja sta governu ten puder. Gentis, nhos é no, no, uh, uh, Washington Teixeira, abo é apoiante di Ulisses. Nu sta li na otu dimensão. Intende? Si Ulisses ten puder, e ten razon. Si Ulisses ten puder, povu ka ten puder, e ten razon. Stádiu é di governu. Stádiu é ka di governu, é di nason kabuverdianu. Governu ka ten nada, governu ta diministra. Djentis, xa N leva nhos un kuzinha más pa frenti. Nhos obi, nhos obi rasiosíniu pa nhos intende li. Governu ten puder adiministrativu. É ka ten puder judisial. Guvernu é pa diministra kumida, pa diministra sosiedadi, ekonomia, suguransa, transporti, di u ki é nasional, é pa diministra. Mas pa u ki N sa ta ntende di nos guvernantis ô guvernus au longus di muitus anus, es é ka diministrador, es é mandon. Un algen ki ta diministra un negósiu, el é ka dónu di negósiu. N sa ta abri nhos menti pa intelektuais odja pamodi oji N ben na live di 2023 ku linguajen tékniku apropiadu. Si ami N ten un restaurant ô ami N ten un supermerkadu, N kontrata un algen pa ben trabadja ku mi pa diministra-m nha enpreza. Kenha ki ta manda na nha enpreza? É adiministrador ô mi ki é donu di nha enpreza? Nhos pensa, nhos rasiosina. Ulisses, stádiu é di Kabu Verdi. Stádiu é di Stádiu Nasional di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? É ka Stádiu Nasional di Guvernu. É pode troka di ministru, é pode troka di dirijentis, é troka di tudu. Pamodi kel-la ta votadu pa es, el é ta disidi ki ekipa ki é pa trabadja kel, ki é se ekipa. Ka sin? É o mesmu ku un prizidenti di timi di futibol. Prizidenti di timi di futibol, si tudu sósiu disidi ki e ka pode bende kel jugador li ki briga pa el, ka ten di e bendedu. Pamodi sósiu ki poi prizidenti, é ka prizidenti ki poi sósiu. I o mesmu, o mesmu, na mesma filozofia, nu ten 3 puder na Kabu Verdi, puder judisial, puder adiministrativu i puder lejislativu. Puder adiministrativu ka pode faze puder judisial. I puder adiministrativu ka pode faze puder, puder parlamentar, ki é i diputadus pa leis. É ka guvernu ki ta kria lei, é ta votadu na parlamentu. Ka sin? Tanben, Stadu di Kabu Verdi ta entra, e foi na guvernu Zé Maria Neves, Stádiu Nasional di Kabu Verdi, el ta ben pa Ulisses, Ulisses ta aseita fika kel otu, kel stádiu sta la, el ka meste, Ulisses ta móre, stádiu ta fika, Zé Maria Neves ta móre, ano nu ta móre, é un stádiu di Kabu Verdi. É ka un stádiu di guvernu ô di un partidu ô di un líder. Nu tene, nu tene txeu dizinformason na es informason. Povu di Kabu Verdi, nhos konpartilha es live, purki é un live instrutivu. Si Ulisses Correia Silva ten puder di muda nomi di stádiu legalmenti, si povu ka ten puder, nton nu ka ten ki briga. Ki ta poi guvernu é povu. Kel-li ta fika-nu di un sabedoria, ta fika-nu komu un spriensia. Fi, uh, uh, Washington Teixeira, bo bu sta fora kaminhu, bu ka sa ntende rasiosinu. N ta ntendeu. Nu, nu kontinua li, gentis. Ka nu foka na, na algen ki ka sa na. Algen ki ntende sa konprende. Ken ka konprende ta fika di fora. N ka ten nada faze. Mi N ka ta faze-u ntende, ok? Abo, E fla ki FIFA dja konfirma. É FIFA ki ta konfirma ou é, ou é Cabo Verde ki ta konfirma? FIFA ka pode poi nomi na ninhun lugar. É ka pamodi FIFA dja konfirma ki ten ki ten. FIFA ka ten nada a ver ku povu di Cabo Verde. El é ku disportu. N ten razon ou N ka ten razon? Nu sta, nu sta baradjadu ki nen Presidenti da Repúblika ka papia, pamodi José Maria Neves poi Nelson Mandela. Ma Nelson Mandela é un konbatenti di Áfrika ki ba kadia pa luta di indipendênsia di pretu ô liberdadi di se país i José Maria Neves ben ku mas un omema konportamentu ki Ulisses sa ta kopia José Maria Neves. Nu ten primeiros ministros ka dimokrátiku. Carlos Veiga ki era dimokrátiku. José Maria Neves que é democrático, Ulisses também que tá ser democrático. Um país nessa situação é uma loucura. É por isso que no 90, 2000, com aquele que está ali, nós coja cowboy só cabeça abaixo. Kuzê, kuzê go ki campo tem a ver com o governo? Nós respondemos. Ten algen ki fla-m kanpu é di guvernu. Nau, palásiu di guvernu ki é di guvernu. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Palásiu di guvernu é di guvernu, Asenbleia Nasional é di diputadus, Tribunal di Kabu Verdi, tudu kes 3, 4 tribunal, Komarka Relativu, Supremu Tribunal di Justisa, Tribunal Konstitusional, é di juizis i diputa i, i, i adivogadus pa ba difende kazu. Ka sin? Kaza ki guvernu ta manda na el é palásiu di guvernu en termus mobiliáriu, en termus di spasu, pamodi guvernu sta la di renda, istu é, la é un kaza ki foi rendadu ki é pa pa primeru-ministru ba fika la ta trabadja ku se ikipa. Agora, kanpu di futebol, ki é djugador ki ta sta la, ki é na undi ki é trenador ki ta sta la, ki é Federason Kabuverdiana ki ta jeri tudu kel prosesu di, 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 di futebol dentru di Kabu Verdi, nen ka dadu obidu. Isu ta dimostra ki kabuverdianu sa ta vive un mumentu di ditadura y es konportamentu di Ulisses Correia Silva pode ben kusta-l karu si el e toma un disizon fora di lei. Pamodi José Maria Neves koredu, e sai rápidu. José Maria Neves é, é kalkulador. Ma N ka sa ta odja-l, N ka sabe si el ta kontinua Presidenti da Repúblika nau. N ka sei si José Maria Neves ta kontinua Presidenti da Repúblika nau. Gentis, ami N ka sabe si José Maria Neves ta kontinua Presidenti da Repúblika. N ka sabe kenha ki sa ta ben surji ki pode To era Amadeu, ma Amadeu es tene-l blokiadu. N ka sabe kenha ki sa ta ben toma Prizidenti da Repúblika, ma N ka sabe si Zé Maria Neves sa ta ganha Prizidenti da Repúblika. Mi N ka sabe. Pamodi ami N faze kanpanha di abstenson y abstenson foi más di ki 5 algen ki votadu nel. Djuntadu. Abstenson foi 51 pur sentu. Absolutu. Pamodi N faze kanpanha pa abstenson. Ami N ka sabe na undi ki nu sa ta ba para, mas kel dizenhu li ki ami dja N analiza-l, N sa ta odja Ulisses. ta koba se própi kóba, purki u ki un disizon di un kanpu di jogu, disizon di TACV é é privatiza TACV sen e kumunika ku ningen se disizon. E bende TACV sen resebe un sentavu i nos ki fika ta finansia Lofslender. E bende aeroportu pa Vinci sen ninhun konsultadoria di povu i di públiku o di nason kabuverdianu. E tra barku, armason di marítima di barku di, nhos obi li, di barku, e tra di mon di kabuverdianu e poi na purtuges ki ben pamodi es ta ben traze monti barku, ten so 3 barku. Nu tene prubléma na transporti marítimu déntu di Kabu Verdi pa tudu kau. E prometeba ki e ta poba 45 postu di trabadju, e ka poi nada, e omenta dizenpregu. E kaba-nu ku nos di Boston ô nos di Amérika, ka ten un kabuverdianu ki ta voa di Mérka pa Kabu Verdi diretu. E ben na diáspora e ka vizita povu di Kabu Verdi. I, i u ki N sa ta analiza, será ki Ulisses Correia Silva ten puder di tudu kes li, de kaba ku TSV, de tra-nu avion, de bende aeroportu, de bende mar, de bende barku, de bende ti, ti Stádiu Nasional di Kabu Verdi? Será ki ten es puder li mesmu ô e ka ten? I nu ka sabe fin di TACV kuzê ki kontise. E prende avion, prendedu 3 avion na Amérika. Nha genti, ki prova, kuzê ki povu di Kabu Verdi kre más di prova di Ulisses Correia Silva? N kre sabe modi bu ka ten un obra ke ta aprizenta, ki es guvernu li ta aprizenta, ke faze. E ka faze ospital, e ten un padasinhu la Sal. Kel di Sal inda sa foi kuadra gen pa praia. Kel Portu di Mai ki fazedu kel un padasinhu di kel kel un padasinhu di portu, ki era sugunda fazi, ma kel-la nen ka sugunda fazi. Sugunda fazi era otu, é ka era kebra nau. Sugunda fazi é prolongamentu di portu. Kel-la ki era sugunda fazi. Ka tive sugunda fazi di portu. Ka tive. Es ba txapa i barku bai é dias i ka ta traka. Gastadu ma, gastadu ke, ka se kantu mil kontu o milhons di dóla na kel na kel kosa. Sai 32 milhons ou 22 milhons di dóla na kel un padasinhu di porkaria na ladu di kais. Povus kabuverdianu, dispôs Binter, Binter labanta tudu dinheru ki tinha, tudu kondisons ki tinha, e suspendi i Kabu Verdi inda ki paga Binter. Kabu Verdi ki paga Love Cylinder. Nu ka tene avion, nu ka tene TSV, nu ka tene barku, nu ka tene aeroportu, nu ka tene nada. Agora, i, por, i, i kel kampu di futebol, N kre sabe si Ulisses ten puder. Si ben di TACV, pamodi ten puder. Si Ulisses kaba ku TACV, pamodi ten puder. Aeroportu é kel un kanpu é ka nada konparadu ku TACV. TACV ta transportaba más di 30 mil pasajerus di emigranti pa Kabu Verdi duranti un anu, más di 30 mil. Nhos tene noson? Gosi nu ka tene kel 30 mil, mais di 30 mil ta ba Kabu Verdi. Es fazeba, es fazeba un studu ki kel 737, ki é un avion 737 ki ta leba menos di ki 200 algen, é 150 ou 140 ou 100, 100 e poucos, ki es ta ben transporta 28 mil kabuverdianu ou 18 mil kabuverdianu na un períodu di poku ténpu. Es governu li. Ulisses Correia Silva, mi N kre sabe na undi ki kabuverdianu ka tene kabesa. Kel ki bu ta planta é kel ki bu ta kodje, ma na nos povu é ka si. Ten algen ki ta difende ki es sta dretu, ki konportamentu di Ulisses sta dretu. Gentis, modi ki un konportamentu ta sta dretu si povu nunka partisipa na, na, na konportamentu? Nu tene insuguransa, krimi, Kabu Verdi omenta 33 pur sentu na kriminalidadi. Dadus di INE. Kabu Verdi houve un dikresimu di vôus di vi di viajens di emigranti pa Kabu Verdi dixi más di 70 pur sentu di emigranti ki ta viajaba pa Kabu Verdi anual dixi más di 70 pur sentu pamodi ka ten avion, ka ten TACV, ano nu ka ta voa na otu kampani. Kel di SATA i, i SATA i Delta, kel é un favor ki es sta fazenu. Modi ki avion ki ta transportanu di Merka pa Kabu Verdi ta rinkadu ku nu ta, nu ta munta avion di otu país pa no Portugal ka pa na Kabu Verdi? Abo si bu ta panha agua la fonti, bu ten bu buru, bu ten bu bonberu, bu buru é bu bonberu. Dispos, algen ta ben ta fla si, nau, a partir di oji es fonti li ta fitxadu. Nhos ta, en vez di nhos panha agu na fonti, nhos ta panha la otu ilha. Pa bu, pa bu txiga kel fonti li, bu ten ki ba mai kaba pa ben pa kel fonti li na Santiagu. Bo na ilha di Santiagu, bu ten ki ba fora ka pa torna ben pa kel kaminhu. É o mema na filosofia e ideologia, é o memu perkursu ki Ulisses Correia Silva fazenu nos imigranti di Merka. Kuzê ki nu ten ki a faze na Portugal pa nu pode ba Kabu Verdi? I tudu algen, algen, algen na Merka ta fla-m sta bon. Ah, Washington Teixeira, ka, ka, ka nem diskuti não, nu sa ta fala di Cabo Verde e, e tudo alguém li sa ta odjau, gente, kel gajo Washington Teixeira, el, a el é um inimigo di Cabo Verde, kel li nu ka misti ben diskuti, tudo alguém, gente, nhos respondem, Ulisses ka ta apresentau um obra di Cabo Verde, N ten razon ou N ka ten razon? Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Oh, oh Washington Teixeira, ka bu ben fla-m pamodi tanbe bu sa ta ben briga ku povu pamodi internet sa ben. Gentis, si N ten razon, nhos da dedu pa altura pa Washington Teixeira pamodi é ka ma Ulisses ki ningen ka kre un kuza el sa ta faze forsa. Bo Licini tanbe bu ta odja Washington. Si povu, si é nos tudu ki sta djodu, so bo ki sta dretu. Gentis, nhos da, nhos, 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 N kre odja nhos. N kre odja tudu algen li na live ta opina ku dedu pa altura o dedu pa baxu. Inda N ta konsideral fraku pa nhos ki sta na live. Pamodi dja mostra nhos tudu dadus ki nu sta ta odja ki na undi avion di Kabu Verdi, na undi TACV, na undi barku, na undi portu, na undi ospital, na undi aeroportu, na undi empregu, na undi saúdi, na undi suguransa. Dja gente, kuzê ki nhos kre pa mostra nhos más? Ah, Washington, ka bu em briga ku povu nau. Abo bu, abo bu ka Ulisses, modi? Modi? Assim bu ta fika ridíkulu. Nu sa ta fala na otu nível, please. Ou é tudu mundu, odja li, abo tudu mundu sa ta sa ta da se opinião komu un kabu-verdianu. Abo bu ka pode bai kontra tudu mundu. Bo é ka Ulisses. Nton, kel-li ki N kre fla nhos, gentis, i nu kre sabe pamodi diputadus na asenbleia axu ki es ka sa ta faze trabadju PICV ku CID ka sa ta trabadja dretu. Si ami N staba dentu di asenbleia, N ta tinha otu postura di papiaba sobri es asuntu tekniku. Purke? Nu ten ki sabe si Ulisses ten puder di faze tudu kela. Si Ulisses ten puder di faze tudu kela, nu ka pode manda na Ulisses. Gentis, N ten razon o N ka ten razon? Si tudu kuza ki Ulisses sa ta faze. Si Ulis sta dentru di lei, Ulis sta ta manda, pamodi e dadu puder pa el manda. E ka dadu dimokrasia, e ka dadu povu, e ka dadu nada. Ulis dadu puder manduku pa da-nu kel pa pô-nu na kaminhu. Nton, PAICB ku MPD ka meste sta na parlamentu. Nu ka meste tinha diputadu di opozison. Nu tene un prubléma, ki prubléma ka sta na povu, nau. Prubléma sta na kes governantis ki entri, ki sta na parlamentu, juiz, é la ki sta prubléma di Kabu Verdi. Pamodi? Abo si PAICV ten diputadu na parlamentu, bo oia algun diputadu fazi live ta, ta, ta manifesta sobri kampu? Nhos oia algun diputadu di UCID ta ben pa live pa ben papia sobri kampu di kes ta poi nomi Zé Maria Neves? Nhos odja? Nhos ka odja nenhun diputadu fazi live. Kenha ki sta fazi live é imigranti. Pamodi ki emigranti sa ta toma inisiativa di difende interesi storial i patrimonial di Kabu Verdi i nos diputadu ki sta na asenbleia ka pode papia, ka ta papia, ta fika kaladu, kes intelektual di Kabu Verdi ka ta prununsia nada? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m, djentis. Nhos risponde-m. Nton, kuzê ki N kre fla nhos? Live pa ka fika longu, pamodi live kuantu más kurtu, algen ta odja-l más. Kada un di nhos, nhos konpartilha es live. Purki Ulisses Correia Silva, si el ki ta manda na Kabu Verdi, si el ki ten puder di manda, nu ka ten nada di faze. É moda un papá. Un papá ta faze si. Oji tudu algen ta deta 9 óra, tudu algen ten ki bai, ku mudjer ku tudu, pamodi ómi kabuverdianu é maxista. É si. Si Ulisses sa ta fla si, nau, A partir di oji, e, e kampu di futebol ta txoma Pelé, se el ki é papá, se el ki ta disidi, se el ki ta manda, nu ka ten nada faze, nu ka sta ben briga, ben perde nos tempu. Agora, si es sa ta abuza di puder, es sa ta infringi lei, e ka sa ta faze un trabadju, nhos obi, e ka sa ta faze un trabadju, ah, un trabadju legal, nhos obi, si e ka sa ta faze un trabadju legal, signifika ki e ka pode, e ka pode, nhos obi, primeiro di tudu, e ka pode muda nomi di Stádiu Nasional pa Stádiu di Pelé. Oji N fala só sobri di stádiu, só sobri di lei, ok? N ka fala nhos nada di Pelé. Agora, pa fitxa live, N ta poi nhos un kuza di Pelé, ki é pa nhos papia. Si Pelé mataba algen, si Pelé mataba algen, oh, Carlos Miranda, I intende un koza li, e pode ka ten inpaktu gosi, ma povu sa ta alerta pa nova ileison. Gentis, nhos intende li? Abo trabadju ki, ki nu sa ta faze, ki N sa ta faze na CV Diáspora, pode trokadu di nomi, muitu bon, ma no nu sa ta trabadja pa nova ileison di es guvernu Storial kuzê ke faze. Nu ta nu ta skrebe tudu kes pontu ke faze, tudu disgrasia ke da-nu, tudu prubléma ke da-nu, ka sin? Dispôs nu ta ben aprizenta na kanpanha, nu ka ta ten prubléma, purke ka vale a pena ben briga. Es sa ta pensa pamodi Alex ta muda Kabu Verdi. Nau, Alex ka sta li pa muda Kabu Verdi. Alex sta li pa muda menti di kabuverdianu. Alex sta li pa trabadja ku menti di kabuverdianu. Nhos sa ta obi? Alex ka sta li ta trabadja, nhos obi? Alex ka sta li ta trabadja pa pa ami N ka diputadu. Ami N ka pulítiku. N ka ta pagadu pa kela, N ka votadu pa kela. Sinplismenti, nos tudu ki sta li na live, nu sta da nos kontributu. Será ku ka ten puder di bu da kontributu? Será ku ka ten liberdadi di bu da kontributu na bu país? Abo si na bu kaza, água sa ta falta, fosa dja entupi. Ah, abo si na bu kaza forsa dja ntupi, tubu dja rabenta, kel tudu txeru, kel tudu pupu dja sai fora di forsa dja toma. dentru di kaza. Abo bu ka pode fla papá ki kaza sta mal, fosa sta mal, pa djobe manera di fiksa kel fosa li pamodi nu ka pode deta, nu ka pode vive li, nu ka pode kume, nu ka pode, nu ka pode konvive, nu ta duense. Abo si algu sta mal na bu kaza ki bu renda, ki água sa ta entra, sa ta, sa ta txobe, bu ka ta txoma donu di kaza pa ba konpu tetu di kaza pamodi sa stragou mobília dentu di kaza? Trabadju ki nos nu sa ta faze, djent, xa-m splika nhos un kuza li pa N tirmina live pa da nhos un mural. Nomi fika ô nomi ka fika ka sa ta muda postura di Ulisses Correia Silva. E sa ta piora postura di Primeru-Ministru. N ten razon ô N ka ten razon? Nhos risponde. Nhos ki ta risponde, nhos intende rasiosinu. Obijetivu, Poi stádiu nómi di Pelé ka sa ta muda menti ki nu sa ta instrui pa nu odja kenha ki muda nómi pamodi ael e ka ten nun nada binéfiku en storial, e ta kaba ku tudu stória di Kabu Verdi. Un mininu ta ba studa kel sportu na Kabu Verdi, el fla, Kanbu podu nomi Pelé. Ken é Pelé? Pelé é un ómi grandi jugador di bóla ki tudu algen dja konxe. Má óras ki ba lé stória di Pelé, ta bai ta atxa Pelé. Pelé ka rezista se fidju. Pelé tinha un monti mudjer. Pelé tinha kili kila. El ta faze un pergunta, Why? Why they put name? Abo, abo si abo é un mau izénplu, bu ka pode ten un státua, bu ka pode ten un stádiu. Abo si Pelé violaba se filha? Nu bai na un otu kuza. Si Pelé violaba se filha, É krimi. Pelé ten fidju, é ka seta pa ba justisa, é kumeti krimi i tribunal ba prova, é kumeti krimi ki é un krimi ki é un krimi internasional, pamodi tudu pai ten ki kuida di fidju. I kaba go Pelé é ka koitadu. Na Kabu Verdi es fla ki nton kabu kabuverdianu é tão mau, kabuverdianu é mau pa kabuverdianu. E ta fla ki nton na Kabu Verdi nton omi dja ka matadu. Nhos odja mentalidadi ka? Na Kabu Verdi, es ta fla si, nton omi dja ka matá kabesa. Gentis, ka nhos priokupa, purki nu ta faze nos parti. Deus fla sin, Poi nha mon i eu te ajudarei. Nu sa ta poi nos mon. Na fin, nu ta ser tudu rekunpensadu, purki nos nu sa ta luta pa nova jerason. Anos é pai di família ki krê pa nos stória fika ku nos povu, pa nos povu ten stória ki é nos identidadi. Nu tene Nelson Mandela, un doidu Zé Maria Neves y kel otu dja ben Pelé. Di li dos dia es ta pô-l Sakis, di li dos dia ta ben más un otu nómi. Ker dizer, si nu repara na perkursu ki pulítikus sa ta manda na Kabu Verdi, aes dja es ka sta na ses trabadju di pulítiku. Kabu Verdi é un ditadura. Si ka parse otu partidu, un partidu ku puder mental, spiritual, imosional, ki ta riprizenta povu, ki ta riprizenta imigranti, ki ta riprizenta família, ki ta riprizenta stória di Kabu Verdi, ki ta luta pa benefísiu di Kabu Verdi, akredita ki Kabu Verdi ka ta ser di kabuverdianu mas ninhun obra ka ta ten nos nomi. Nhos odja mas un karu la, jenti. Nhos odja la. Nhos odja mas un karu la. Nhos odja. E la. Nhos odja la. Ela é sei, é da ku mi ta filma-l, e, e torna entra karu. Nhos odja la, jenti. Nhos odja la. Nhos odja la. Nhos sa ta odja. Nhos sa ta odja, jenti. Jenti, nhos para li. Nhos odja. Nhos odja kuzê ki sabe nel. Ok? Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos, jenti? Nhos obi, muitu inpurtanti. Muitísimu inpurtanti. Si Kabu Verdi sta nes situason, nu kre sabe si Ulisses ten puder o ka ten puder. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi y muitu bon dia. Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you. Txau.